Awe na Brussel nos a atende e forum na European Commission. European Commission ta e comision di Union Europeo cu ta tuma decisionnan riba fondonan cu ta wordo aloca pa, por ehempel, Aruba. Y awe mi tin oportunidad como presidente nobo di OCTA pa hiba palabra na nomber di tur 13 pais cu ta pertenece na asociacion di OCTA. E tabata un bon reunion. Nos a reuni cu e European Commissioner, cu nos a trece padilanti kico ta e deseonan cu nos cada un tin, y a base di esey nos a logra tambe cu awe nos a firma un acuerdo cu e aña aki, na aña nos dilanti, ta aloca 5 miyon euro pa tur 13 miembro di OCTA, tur 13 OCT, manera nos ta yama nan. Esaki ta aloca pa Aruba pues 1.5 miyon euro, mescos cu cada un di e isla y pais aki. Y den e siguiente tempo nos dilanti, siman nos dilanti, nos lo bay dicidi cua proyecto cu nos bay usa, of nos bay scoge, pa por aloca e fondo aki di 1.5 miyon pa cada un di e 13 OCTA, of OCT, y hunto pues e ta bira 5 miyon. Esey ta un momento hopi interesante awe, ora di firma e documento aki. Awe ta un dia grandi tambe pasobra awe minister Geoffrey Wever, como e oficial pa Aruba autorisa pa firma, a firma e acuerdo riba e-government. E-government ta e proyecto cu nos tin bastante tempo trahando riba dje, ya di gabinete Wever Croes 1 caba, hunto cu e team di inovacion y e team di Futura, nos a traha riba un proyecto dossier, un proyecto plan, nos a entrega na Union Europeo y awe nos a firma e acuerdo financiero pa 4.2 miyon euro pa e proyecto aki. E siguiente siman nos dilanti lo finalisa e detayenan con nos lo haya e cen, lo wordo paga sowieso den tranche, dus nos tin cu entrega un proyecto, un subproyecto, un deelproject, pa esey nos haya un parti di 4.2 miyon euro, nos ta ehecuta, ora esey ta cla, nos ta aplica pa e siguiente, despues pa e siguiente, kiermen ta un proyecto cu sigur lo dura algun aña pa nos por logra digitalisa e proceso na gobierno. Nos lo identifica cua departamento cu tin cu haya prioridad pa esaki, nos lo identifica cua proceso cu tin cu haya prioridad y dentro di algun siman nos lo presenta na comunidad entero den un conferencia di prensa con full e placa aki di e-government lo wordo dedica. Un punto hopi importante ta cu nos mester na Aruba un numero di identidad unico. Awor cu nan tin ID, algun hende ta haci uso di ID, otro ta haci uso di persoonsnummer di Belastingdienst, otro ta haci uso di AZV-nummer, paspoort tin otro nummer, esey no ta mucho funcional, pesey ta un di e prome cos cu nos mester bay dicidi, ta cua nos bay usa, y despues tambe nos ta digitalisa e proceso na gobierno. Awe un dia hopi grandi, mi ta sinti mi hopi orguyoso como arubiano y sigur como prome minister di pais Aruba. Mi kier gradici tur esnan cu a yuda nos pa yega asina leu cu awe minister Geoffrey Wever por a firma e acuerdo financiero pa 4.2 miyon euro pa Aruba. Y ta cay husto na un bon momento. E ultimo proyecto cu Union Europeo a financia pa nos, e Facultad Nobo di Sistema, di cual edificio nobo pa e facultad aki ta kedando cla na mei di aña aki. Esaki ta na Maria Convent, banda di misa di Playa, cu ta abandona pa hopi tempo, awor cu nan ta birando un joya di un proyecto, parti di Universidad di Aruba, pa e Facultad di Sistema. E proyecto aki ta kedando cla na mei y awor nos ta cuminsa cu e siguiente proyecto di Union Europeo. Como presidente di OCTA, mi compromiso ta pa percura cu Aruba ta sigui bin na remarke di fondo nan asina, pa asina mas facil aun pa tur 13 miembro di OCTA por haya fondo di e forma aki. Pabien, Aruba, cu un dia hopi hopi exitoso aki na Brussel.